Shema sydych chi, ti'n gweithio ar chi'n saff yn iach. Diolch yn fawr unwaith eto am eich ymuno mi yn y fideo hwn. Fan yma, rydym mynd i parhau gyda'r datblygiad o'r meddalwedd neu llyfrgell gyda'r enw cyfieithu enicy, sef i gyfieithu testunau o'r Saesnig i Gymraeg. Ar y foment, fyddwch chi'n gweld rydyn yn sefydlu i mewn yn yr pregell PHP. Mae'r archnod tilde ac wedyn yr blaenslais diflaen i'r PHP yn arddecau y pregell cartref ar gyfer y defnyddiwr fan yma yn yr amgylchiad o'r gwerthred gefndrefn Linux. Felly, dwi'n yn cadw fy taflu neu ysgrifenwyd yn y iaith PHP dan y rhian pregell PHP ac wedyn i fodlio i mewn i'r pregell ar gyfer yr cyfieithu enicy, mi'n angen i mewnbynnu ecdi i newid yr cyfeiriadau i mewn i'r cyfieithu enicy a dyna ni. A dyma'r cymwysiad. Ac dan yr isbregell SRX ar gyfer y Saesnig tarddiad, dwi'n yn cadw yr ffeil sydd yn perthnasol yn uniongyrchol i'r cod tardiad ar gyfer yr meddalwedd hon, sef yr ffeil cod tardiad PHP ar gyfer y dosbarth cyfieithu enicy. Felly, os rydyn yn ei agorau, felly, fel ydych chi'n gweld, dan y peniad yn y rhestr o bethau i'w wneud ar y llinell 3, rydyn yn y canol o datblygu y rhyngwyneb ar gyfer y mewnbyniad o testyn Saesnig. Ond, fel ydych chi'n gweld hefyd, ar y gwelod o'r sgrin ar y ochr dde, rydyn yn defnyddio y 4 is-llyfrgell, sef yr al-gymathu geriau ec, geriadau'r enicy, cymwysio treigliadau ec, a ar ôl cyflwyr cylchymyn teclynau, ac nid rydym yn unig yn ei defnyddio nhw, rydym hefyd yn ei datblygu yn y cyfamser, rydym datblygu yr meddalwedd hon, sef cyfieithu enicy. Felly, mae angen i ni i symud o gwmpas rhwng y ffeiliau ar gyfer y cod tardiad, nid yn unig ar gyfer yr prif llyfrgell sef cyfieithu enicy, ond hefyd ar gyfer y is-llyfrgelloedd eraill, 4 ohonynt, ac hefyd, fel dach chi'n gweld, nid ydy ei henwau hefyd yn byr, os rydyn yn eisiau i fodlio i mewn i'r is-llyfrgellau perthnasol i olygu yr cod tardiad sydd ynddyn nhw, mae angen i ni i mewnbynnu i mewn yn y terfynell yr amrywiaeth o'r enwau o'r pregellau ac hefyd yr ffeiliau hefyd. Os mae gyda ni rhyw fath o'r offrin neu teclyn lle ydyn yn gallu morio yn cyflym ac yn hawdd trwy dim ond y lleiaf o'r mewnbyniadau i mewn ar y bylchaeth fwrdd i symud o gwmpas yr strwythurau o pregellau hyn ac hefyd i olygu yr amrywiaeth o ffeiliau perthnasol, fe fyddai hyn yn arbed llawer nid dim ond o waith llaw, ond hefyd o amser. Felly rydyn yn gallu creu y cyfryw fath o'r offrin neu declyn ein hunain trwy'r rhaglennu neu codio yn yr iaith, y sgript ar gyfer yr Cregyn neu Plisgyn yn yr amgylchiad Unix neu Linux, oherwydd rydyn yn defnyddio y fath o'r Cregyn neu Plisgyn gyda'r enw born sillaffwyd BOURNE. Os ydych chi'n clywed o'r bobl yn cyfeirio at yr terminoleg Cregyn Bash neu Cregyn Bash, mae'r hyn yr un peth hefyd fel yr Cregyn Born neu yr Plisgyn Born. Mae'r llythrennau
yn y gair bash, BRSH, yn cynrychioli y geiriau Saesnig ar gyfer born, unwaith eto, Cregyn neu plisgyn, ac mae'r hyn yn cyferio at y ffaith mae'r y bash, yr ail ystreigliad o'r Cregyn neu plisgyn born ar gyfer yr amgylchiad Linux. Felly dwi'n mynd i ychwanegu yr gorchwil hwn i mewn yn y rhestr beth i'w wneud ar gyfer yr prif llyfrgell fel hyn. Nawr, dwi'n wedi ychwanegu y llinell gyda'r manylion ar y llinell 4, sef i creu sgript daclysupin i arbed gwaith llaw yn y golygiad o ffeiliau, sef i creu isbygell sgrips gyda'r sgript ec ar gyfer cyfieithu enicy. Felly, ar yr ochr chwith, gyda'r arthnod o dim ond y tilde gyda'r doler sydd yn gweinio fel yr cymell yn yr amgylchiad Cregyn neu plisgyn, born neu bash, i fod yn gysylltu ydyn yn yr plisgyn bash oherwydd roedd born y gyntaf ystreigliad. Y rheswm pam mae'r hyn yn ei galw yn Cregyn neu plisgyn yw oherwydd ydyn yn gallu agor yr Cregyn mewn Cregyn mewn Cregyn mewn Cregyn gyda'r amrywiaeth o'r haenau o'r Cregyn i mewn yn ei gilydd trwy'r un cymell yn yr terfynell fan yma ar ochr chwith. Enghraifft, os ydyn yn marchio i'r plygell ar gyfer yr taflun cyfieithu enicy, fan yma mae gyda ni amrywiaeth o ffeiliau, felly ar y foment ydyn ar yr cyntaf Cregyn neu plisgyn, felly os ydyn yn agor yr ffeil datlanoffi fel hyn, ydyn yn dal yn golygu y ffeil yma i mewn yn y cyntaf haen o'r Cregyn neu plisgyn. Ond nawr, os ydyn yn pwyso ar y botwm dianc i entreddu i mewn i'r modd ar gyfer y gorchymyn, ac wedyn os ydyn yn mewnbynnu yr gwahanod, ac wedyn y gorchymyn, y bychnod sydd yn cynrychioli mae'r cynlyniad i fod yn gorchymyn, ac wedyn y gorchymyn, yr doi lythren SH i cynrychioli y Saesnig ar gyfer Cregyn neu plisgyn, ac wedyn i pwyso ar y botwm doddiad. Nawr, ydyn nhw wedi creu yr ail haen o Cregyn neu plisgyn, ac nawr ydyn nhw'n gallu rhedeg y gorchymyn i restru gymwysiad o'r plygell cyfredol. Nawr ydyn nhw'n gallu yn yr unfodd yn yr ail haen o'r Cregyn yn agor yr ail ffeil, felly ydyn nhw'n gallu agor yr ffeil trwydded.md fel hyn, ac wedyn i agor fe i mewn yn yr golygydd VI. Nawr ydyn nhw'n gallu gwneud yr un peth fel o blaen i creu y trydydd haen, sef i pwyso ar y botwm dianc unwaith eto, ac wedyn i mewnbynnu yr gwahanod, ac wedyn yr abychnod ar gyfer y gorchymyn, ac wedyn y gorchymyn SH ar gyfer yr Cregyn neu plisgyn, ac unwaith eto nawr ydyn nhw wedi creu y trydydd haen o Cregyn neu plisgyn, ac nawr ydyn nhw'n gallu golygu y trydydd ffeil, sef rhywbeth fel yr newid lofnodiad fan yma, .md, ac unwaith eto ydyn nhw'n gallu pwyso ar y botwm dianc unwaith eto, ac wedyn mewnbynnu yr gwahanod, ac wedyn yr bychnod, ac wedyn y gorchymyn SH ar gyfer y Cregyn neu plisgyn, a dyna ni unwaith eto, ac nawr ydyn nhw'n gallu mewnbynnu rhyw gorchymyn arall, fel enghraifft yr gorchymyn i allbynnu yr rhywbrydadau gyfredol yn y cyfamser, a dyna ni. Ac wedyn os ydyn nhw eisiau i rhedeg y gorchymyn yn barhaol ar yr un terfynell, ydyn nhw'n gallu rhedeg y gorchymyn yn y Saesnig gwylio, ac wedyn namin N
ac wedyn yr maint yn yr eiliadau o'r ysbaid rhwng yr gorchymyn, fel enghraifft yr un eiliad, ac wedyn y gorchymyn hunain, fel hyn, ac fe fydd hyn yn awredig yr un gorchymyn, pob eiliad, fel y mae e. Felly, mae'r holl cyfleuster o'r agor y plisgyn mewn plisgyn yn eithriadol yn defnyddiol oherwydd mae'r hyn yn ein galluogi ni i enghraifft golygu rhyw ffeil, ac os yn anesmwyth ydyn ni eisiau i rhedeg rhyw gorchymyn i gael gyflwg o rhyw ffeil arall neu i wirio rhyw data yn rhyw ffeil data hefyd, ydyn yn gallu heb gadael y lleoliad yr ydym anno fe yn yr ffeil gyntaf i entredu imiwn i'r plisgyn arall imiwn yn yr un terfynell, ac wedyn i gyflawni yr gorchwiliau angenrheidiol, ac os angen ydyn yn gallu creu neu entredu imiwn i'r plisgyn newydd hefyd, heb adael yr plisgyn olaf, a phan ydyn yn gorffen gyda'r plisgyn olaf, ydyn yn gallu ei cau fe, fel hyn, trwy'r mewnbynnu y gorchymyn yn y Saesneg i amadael, fel hyn, a wedyn i dachwelyd yn ôl i'r un lleoliad oedd wedi ei adael ar y tro diweddaraf, fel hyn, ac unwaith eto, pan ydyn ni'n wedi gorffen gyda'r plisgyn fan yma, ydyn yn gallu cyflawni y gorchwil yno fe, fel hyn, ac wedyn amadael oddi wrth y plisgyn fan yma i dachwelyd i'r un o'r blaen yn yr haen uwch, fel hyn. A dyna ni, yr un peth gyda hyn, os ydyn yn wedi gyflawni y gorchwil fan yma, ydyn yn gallu gorffen y gorchwil, ac wedyn amadael yr haen i'r un yn uwch, fan yma. A dyna ni, ydyn nhw wedi dachwelyd i'r haen uchaf yn ôl i'r un lleoliad yn yr ffeil. Roeddwn ni'n arno fe cyn y cresomni yr ail haen pan mewn bynasomni yr gorchymyn SH i dechrau yr ail plisgyn neu cregyn. Nawr, ydyn yn ôl ar yr prif cregyn neu plisgyn yn yr amgylchiad Linux, yn yr cregyn neu plisgyn Bash, fel y mae'n ein anengalwyd. Felly, y peth nesaf yw i creu y sgript ar gyfer yr Cregyn Bash i arbed y gwaith law yn yr golygiad o'r ffeiliau gwahanol. Felly, ar gyfer hyn, dwi'n mynd i creu yr is-plegell dan y prif plegell gyda'r enw sgriptiau, fel hyn. Ac wedyn, union yna fe, dwi'n mynd i creu yr ffeil gyda'r enw caic sysafyd ec i cynrychioli geiriau cyfieithu enicy fel hyn. Nawr, dwi'n ddim yn hollol sicr ble ydy yr gorchymyn SH yn ei lleoliad yn yr gwerthred gefndrefn fan yma, achos weithiau mae'n yn cael ei rheoliad dan yr plegell blaenslais USR blaenslais bin, ond weithiau arall fe ellir y gorchymyn hwn yn cael ei rheoliad rhywle arall fel blaenslais USR blaenslais yn y Saesnig lleol blaenslais bin, ond dwi'n yn gallu gwirio hyn trwy'r creu yr ail haen o blisgyn trwy pwyso ar botwm dianc a wedyn mewnbynnu yr gwahanol
ac wedyn y bychnod, ac wedyn dwi'n yn gallu mewnbynnu y gorchymyn SH i entredu i mewn i'r ail haen o blisgyn, neu dwi'n yn gallu gyda'r y bychnod rhedeg yr gorchymyn i wirio y lleoliad yn uniongyrchol fel hyn. Felly dyma'r allbeniad. Mae'r gorchymyn SH ar gweithred cyfundrefn fan yma yn ei lleolid yn plegell blaenslaeth bin blaenslaeth SH. Felly, dwi'n yn gallu yn y ffal yma mewnbynnu hyfforddiant ar gyfer dehongliwr ar gyfer y sgript Bash i defnyddio yn hunan symudol dehongliwr ar gyfer y gorchmynion yn plisgyn neu Cregyn Bash sydd yn ei lleolid fan yma yn plegell blaenslaeth bin blaenslaeth SH fel hyn. Nawr fan yma dwi'n yn gallu mewnbynnu unrhyw gorchymyn Linux dwi'n eisiau i rhedeg sydd yn eithriadol yn defnyddiol, achos os dwi'n yn eisiau i hunan symudoleidio gorchwiliau ar gweithred cyfundrefn, mae'r hyn yn gwneud hunan symudoleidio yn eithriadol yn hawdd, oherwydd dwi'n yn gallu mewnbynnu unrhyw gorchymyn dwi'n eisiau ar cyfundrefn Linux fel hyn, enghraifft i rhestru cymwysiad o'r plegell cyfredol neu i symud i rhyw plegell arbennig. Fel hyn. Ac wedyn i rhestru ochr cymwysiad. Ac wedyn i allbynnu dyddiad fel hyn. Felly nawr, os dwi'n yn achub y ffeil fel hyn, nawr dwi'n yn gallu rhedeg y ffeil fan yma fel hyn, neu nid ydw i oherwydd dwi'n dyfalu nid ydy'r amrywolyn llwybr yn y prif lythrennau yn cynnwys plegell cyfredol, ac fel ydych chi'n gweld, nid ydy ei, oherwydd os ydy ei yn cynnwys plegell cyfredol ar gyfer y cymell ar y terfynell, fe dylai hyn yn ei arfyddycau union yn amrywolyn amgylchiad llwybr gyda'r arwyddnodau gwahanod, llawn a talnod gwahanod yn y cymwysiad o'r amrywolyn. Felly, i amnewid amrywolyn amgylchiad yn y prif lythrennau llwybr, mae angen i ni i olygu y ffeil am y wyneb ar gyfer defnyddwr, ac mae'r hyn yn ei lleolid union yn plegell cartref ar gyfer defnyddwr gyda'r enw yn dechrau gyda'r llawn a talnod, ac wedyn yn y Saesnig aml wyneb fel hyn. Felly, rydyn yn gallu golygu y ffeil hwn fel hyn, ac wedyn ar y llinell 31, dyma'r lle y mae'r amrywolyn hyn yn cael ei amnewidwyd. Felly, union yn cymwysiad o'r amrywolyn hwn sydd dim ond yn cynnwys y llwybr o'r pegellau, mae'r pob un llwybr, y llawn llwybr, gwahanwyd gyda'r arwyddnod gwahanod. Felly, fan yma ar y llinell 31, mae'r hyn yn dweud am benodi amrywolyn llwybr i fod y cymwysiad o'r amrywolyn cartref, a wedyn blaenslaeth PHP, a wedyn gwahanod, a wedyn y gwerth neu cymwysiad cyfredol union yn amrywolyn llwybr. Felly, os rydyn ni'n eisiau i ychwanegu unrhyw llwybr arall i unrhyw lle arall
I unrhyw pregell arall rydyn yn gallu ychwanegu yr gwahanol ychwanegol fel hyn. Ac wedyn unrhyw yno fe rydyn yn gallu enwedigo y llwybr angenrhydol. Felly os rydyn eisiau I ychwanegu yr llwybr cyfredol, mae'r hyn yn ei cynrychioli gyda'r awyrnod llan y tawnod fel hyn. Ac wedyn os rydyn eisiau I ychwanegu llwybr arall, rydyn yn gallu ychwanegu gwahanol arall. Ac unrhyw yno fe y llawn llwybr i'r pregell arall fel hyn. Nawr ar yr llinell 31 mae'r anwolyn amgylchiad yn cynnwys nid dim ond yr cymwysiad o'r anwolyn amgylchiad llwybr o'r blaen, ond nawr hefyd yn ychwanegol yr pregell PHP dan y pregell cartref, ac wedyn y pregell cyfredol ar yr cymell yn y terfynach ble bynnag neu lle bynnag ydy hi. Ac wedyn mae'n cynnwys dan yr pregell cartref, yr is-pregell /PHP /cyfieithu enicy /scriptiau. Nawr, os rydyn eisiau I cymwyso yr anniwyd fan yma union i'r cregyn neu plisgyn cyfredol, mae angen I ni I ychyb y ffeil fan yma, a wedyn mae angen I ni I alredig y ffeil ar gyfer yr ymwyneb ar gyfer y defnyddiwr yn y cregyn neu plisgyn cyfredol. Achos pan rydyn yn rhedeg rhyw sgript fel yr un fan yma, achos mae'r ffeil llan y tawnod ymwyneb, dim ond sgript arall ar gyfer yr Cregyn Bash, mae'n creu ei plisgyn neu cregyn arall ychwanegol, ac wedyn mae'n rhedeg union yn yr plisgyn neu cregyn newydd. Ond os rydyn eisiau fe I rhedeg union yn y plisgyn neu cregyn cyfredol fel yr ydym nyn, oherwydd rydyn eisiau ar gyfer y sgript yma I cymwysio yr amniwydau union yn yr amgylchiad llwybr. Felly wneud hyn, mae angen I ni yn gyntaf I mewnbynnu allan y tawnod, ac wedyn gwagle, ac wedyn yr enw o'r sgript fel hyn. A dyna ni. Nawr, os rydyn yn rhedeg yr gorchymyn I allbynnu neu adlesio yr anwolyn amgylchiad fel hyn, a dyna fe. Nawr, os rydyn yn edrych union yn y allbyniad, dyna'r llwybr ar gyfer yr pregell cyfredol, sef dim ond yr un llawn atawnod fan yma, a dyma'r pregell ar gyfer yr sgriptiau dan y pregell cyfieithu enicy dan y pregell PHP, sydd dan y pregell cartref ar gyfer y defnyddiwr. Nawr, ar y ochr chwith, rydyn wedi creu yr sgript gyda'r enw ceic. Felly, os rydyn nawr ar yr pregell cartref ar gyfer y defnyddiwr, os rydyn yn mewnbynnu y gorchymyn ceic fel yma, beth sy'n digwydd? Wel, cawn ni'n gweld. Oherwydd nawr, mae'r is-pregell sgriptiau fan yma dan yr is-pregell cyfieithu enicy union yn yr anwolyn amgylchiad llwybr. Mae'r cregyn neu plisgyn cyfredol yn gallu dod o hyd o'r ffeil fan yma, oherwydd mae'n allbynnu yr llawn llwybr cywir i'r ffeil fan yma, sef y ffeil ceic. Ond wedi gwneud hyn, mae'n allbynnu yr neges gwach, caniatad gwadwyd, neu caniatad nacawyd, neu caniatad nagwyd, neu caniatad gwrthodwyd, oherwydd os rydyn yn rhestru y manylion ar gyfer yr ffeil fan yma ar ochr chwith, mae'r fach llythrennau ac wedyn yr cysylltnod yn
arwyddocae, mae'r ffel fan yma yn darllenadwy ac yn ysgrifennadwy ar gyfer y meddiannwr neu meddiannydd neu perchen neu perchennog o'r ffel sef 1, ond nid ydy ei yn werthadadwy ar gyfer yr perchennog ac wedyn ar gyfer yr rhain yn yr un carfan gyda'r enw 1 fan yma sef yr al1 ar y llinell. Mae'n yn darllenadwy ond nid yn ysgrifenadwy neu yn gwerthadadwy. Ac wedyn ar gyfer pawb arall mae'n yn darllenadwy ond nid yn ysgrifenadwy neu yn gwerthadadwy. Mae'r gyntaf gysylltnod fan yma ar y ochr chwith yn arwyddocae. Mae'r hyn nid yn pregell ond yn ffel. Os rydyn yn gweld yn uchod, enghraifft gyda'r llinellau sy'n dechrau gyda'r lythren D, enghraifft, mae'r hyn yn pregell ar gyfer y gair Saesnig cyfeiriadur, ac hefyd mae'r hyn sef yr pregell SRX yn pregell hefyd, ac os mae'r llinell yn dechrau gyda'r llythren D, ond nid ydy yr ffel darllenadwy.md yn pregell, ond mae'n yn ffel oherwydd mae'r llinell yn dechrau gyda'r gysylltnod. Felly, yn ôl i'r ffel cake, os ydyn ni'n eisiau i rhedeg y ffel fan yma, mae angen i ni i newid yr caniatadau yn yr ffel hwn, ac rydyn ni'n gallu gwneud hyn trwy'r gorchymyn mod sydd yn cynrychioli y geiriau Saesnig i newid y modd. Felly, i newid y fodd, mae angen i ni i enwedigo y fodd newydd yn yr pefydaeth o'r rhifau. Mae'r lythren R yn cyfartalu i'r rhif 4. Mae'r lythren W yn cyfartalu i'r rhif 2, ac ar gyfer yr gwerthadadwyolyn, mae'r lythren X yn cyfartalu i'r rhif 1. Felly, ar y foment, ar gyfer y ffel cake, mae gyda ni y caniatadau yn y modd 6, 4, 4. Mae'r R a W yn ychwanegu i'r gyfamswn o 6. Mae'r R gysylltnod ar gyfer yr defnyddio'r eraill yn yr carfan 1 yn ychwanegu i'r gyfanswm 4, ac unwaith eto yr un peth ar gyfer pawb arall. Felly, os ydyn eisiau i droi yr R, W, gysylltnod, R, gysylltnod, gysylltnod, R, gysylltnod, gysylltnod, i'r R, W, X, R, gysylltnod, X, R, gysylltnod, X, i caniatau pawb, yn gynnwys pawb yn y carfan 1, yn gynnwys y defnyddiwr 1, i werthediadu ac i darllen y ffel cake, ond dim ond y defnyddiwr 1 i ysgrifennu neu i amnewid fe. Felly mae angen i ni y caniatadau R, W, X, R, gysylltnod X, R, gysylltnod X, ac yn yr rhifau grybylrwydd, mae'r rhain yn cael ei cynrychioli gyda'r rhifau 7, 5, 5, sef 4 ychwanegu 2 ychwanegu 1 yn cyfartalu i 7, 4 ychwanegu 2 ychwanegu 1 i cyfartalu i 5, ac wedyn 4 ychwanegu 2 ychwanegu 1 i cyfartalu i 5 hefyd.
Felly, rydyn yn gallu rhedeg y gorchymyn mod gwacle, wedyn 755 gwacle, ac wedyn yr enw o'r ffeil, fan yma'r ceic, ac nawr os rydyn yn unwaith eto yn rhestru y manylion ar gyfer y ffeil hwn, mae gyda ni y caniatadau rux, cysylltnod x, cysylltnod x. Felly nawr ar y ochr dde, os rydyn yn rhedeg yr gorchymyn ceic oddi wrth yr pregall cartref ar gyfer defnyddwr, fel hyn. Nawr, mae'n rhedeg yn llwyddiannus trwy'r rhedeg bob un o'r gorchmynion mewn osodwyd yno fe, sef y rhestru y manylion o bob un ffeil yn yr pregall cyfredol, ac wedyn i newid cyfeiriadur i'r pregall blaenslaes cartref, blaenslaes 1, blaenslaes PHP, blaenslaes cyfieithu enicy, ac wedyn i rhestru y holl gymwysiad unwaith eto, ac wedyn i allbynnu y dyddiad a'r amser, fel yma fan yma ar y ochr dde. Gan ein bod fan yma gyda'r dwy terfynell ar yr dau ochr, oherwydd rydyn nhw wedi datblygu Cregyn neu blisgyn trwy'r rhedeg yr ffeil wyneb yn yr un Cregyn neu blisgyn cyfredol, mae gyda ni yr amgylchiad rhywbr sydd yn cynnwys yr pregall cyfredol, sef y llawn atalnod, ond ar y ochr chwith, oherwydd nid ydym ni'n eto yn datblygu yr Cregyn neu blisgyn, os ydyn yn allbynnu yr amgylchiad ymwelyn rhywbr, mae'n dal yn diffygio y rhywbr gyda'r dim ond yr un llawn atalnod. Felly, fod ydyn wedi amnewid y caniatadau i mewn yn y ffeil ceg yn yr pregall cyfredol i caniatau pawb i rhedeg y ffeil ceg, os rydyn ni'n gwneud hyn yn nawr ar yr terfynell ar y ochr chwith, mae'n dal yn methu i ganfod yr ffeil, oherwydd nid ydy'r pregall cyfredol union yn yr rhywbr ar gyfer yr Cregyn neu blisgyn cyfredol. Felly, i datblygu yr Cregyn neu blisgyn cyfredol, mae angen i ni i cymwysio yr ffeil wyneb ar gyfer yr Cregyn neu blisgyn ar y ochr chwith, ac rydyn yn gallu gwneud hyn drwy rhedeg y gorchymyn yn gyntaf gyda'r llawn atalnod, ac wedyn gwacle, ac wedyn y tilde i cynrychioli y pregall cartref y defnyddiwr, ac wedyn y blaenslaes, ac wedyn yr enw o'r ffeil wyneb fel hyn. A dyna ni nawr os rydyn yn mewnbynnu yr un gorchymyn fel o blaen. A dyna ni, mae'n nawr yn rhedeg yn yr un pregall. Felly, yn ôl i'r rhestro beth i'w wneud ar gyfer y llyfrgell cyfieithu enicy, mae angen i ni i creu y sgript tacl sybyn i arbed gwaith llaw yn y golygiad o ffeiliau, trwy creu isbygell sgriptau gyda sgript ceic ar gyfer cyfieithu enicy. Felly, ar gyfer hyn, os rydyn yn golygu ar y ochr chwith o ffeil ceic fel hyn, a dyna ni, rydyn yn gallu dileu yr gorchmynion ar gyfer yr arddangosiad o sut rydyn yn gallu defnyddio y gorchmynion union yn y sgript Cregyn neu blisgyn. Nawr, dwi'n meddwl mae'n defnyddiol pan mae'r defnyddiwr yn rhedeg y gorchymyn ec gyda'r llawn atalnod ar y dechreuad o'r gorchymyn, sef i rhedeg yn yr un Cregyn neu blisgyn, i newid y cyfeiriadur union i'r pregall cyfredol ar gyfer yr sgript ec. Rydyn yn gallu gwneud hyn trwy'r mewnbynnu y gorchymyn i ecd, a wedyn yr llawn llwybr i'r
pregell fel hyn. Ac wedyn, rydyn yn gallu prawfholi ynglyn â'r parametr enwedigwyd gyda'r y defnyddiwr. Enghraifft, os mae'r defnyddiwr wedi mewnbynnu rhyw fath o gorchymyn neu dewisiad ychwanegol i'r gorchymyn fel hyn, ac wedyn os ydy ei dim ond yr fachlitren V fel y gyntaf parameter i newid yr gyfeiriad imiwn i'r pregell sydd yn cynnwys yr sgript ac wedyn i golygu fe fel hyn. Wedyn, os yn amgen, os mae ei yn parameter V ac wedyn fel hyn. Felly, fe allai hyn yn cynsioli y gorchymyn i mollio i'r isbygell ar gyfer y cortaddiad, ac wedyn i olygu yr ffeil cortaddiad ar gyfer y prif dosbarth, sef cyfieithu enicy.php. Nawr, ar y ochr dde, os ydyn yn rhedeg dim ond y gorchymyn fel hyn, mae'n dim ond yn allbynnu yr amser a'r dyddiad cyfredol, ond nawr os ydyn yn ychwanegu yr dewisiad ychwanegol V, mae'n hyn yn ein caniatáu ni i olygu yr sgript ac wedyn, os ydyn yn gadael y sgript, ydyn yn dychwelyd i'r pregell dechreuedig, ond os ydyn yn dechrau y gorchymyn gyda'r llawn atalnod ac wedyn gwagle, ac wedyn unwaith eto yr un gorchymyn, nawr ydyn yn rhedeg y gorchymyn imiwn yn yr un cregyn neu pregell, ac wedyn pan ydyn yn gadael yr ffeil fel hyn, nawr ydyn wedi symud i'r pregell newydd oherwydd roedd y gorchymyn i newid y cyfeiriad i'r isbygell sgriptiau wedi rhedeg imiwn yn yr un cregyn neu blisgyn yn ytrach na creu un ar gyfer eu hunain. Nawr, os ydyn yn rhedeg yr un gorchymyn gyda'r llawn atalnod ar y dechreuad ac wedyn y gorchymyn ac wedyn y dewisiad V nawr ydyn yn golygu y ffeil cortaddiad ar gyfer y prif dosbarth, sef cyfieithu enicy, a dyma fe. Felly, beth mae'r hyn yn golygu yw, pan ydyn yn eisiau i symud o gwmpas rhwng yr sgriptiau a ffeiliau cortaddiad a pregellau gwahanol, mae'r hyn yn gwneud yr holl gorchwil yn gyflym ac yn syml. Enghraifft, os dwi'n nawr yn mewnbynnu o gorchymyn ceic ac V, dwi'n nawr yn golygu y sgript ar gyfer ceic, os dwi'n nawr yn adael y ffeil, ac wedyn os dwi'n yn mewnbynnu yr un gorchymyn gyda'r dewisiad V ceic, ac nawr dwi'n yn golygu yr cod PHP ar gyfer cyfieithu enicy, ac unwaith eto os ydyn yn dychwelyd i'r gorchymyn o blaen, a dyna ni, ac ati, am mor gyflym a syml oedd hynny. A dyna ni i gyd ar gyfer y fideo hwn. Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Dwi'n gobeithio ydych chi'n wedi mwynhau ac yn eich darganfod yn defnyddiol.
Tan y tro nesaf, cadwch saff ac yn iach, a hwyl.